Meih daaih ih hnoi feix liv gorngv deix waac daaih haiz mbenc deix lamh corngh niaa. Hnangv naaic ninh gorngv haaix nyungc? Gorngv meih mv daaih yie nor, yie heuc zaqc sic baeng zorqv meih aqv. Aa die ninh mv zeiz maaih yiem loh, ninh mingh mi'aqv, guv aac. Meih nor hiuv duqv yie naaiv. O, naaiv nyei maa niaa. Maiv duqv nyanc lorqc,